नुंसीरबे चिलिनाउसिंग ngasi de khoi punna wari ama khatang khangminasi wari asi taminarba matungda wahai kharadang haijagi wari edu de sini yamna masak phajabi leisabi nupi amakhak college matomta chatlami amasung matomta halaklami nongmadi suti tharaba matungda atiasi pumam mamsinkhre nongna mitmai pangba ngamdaba makhai adukki matik kanna chu tharaklai leisabi aduna nong tangnabagidmak mafam thiduna koi chen chen duna leirami leisabi adu nong sananbana maram oiduna mahaki masadu nikpa horglami adubu leisabi aduna kadaida changlaga nong tanggadabno amasung kadaida leigadabno haiba mahak masamak khangjakhide leisabi aduna nong tap tharaklaba matamda yum amada sangsanduna thong aduda thilami madudagi yum maduda leiba pakhang macha amakak thoklaklami pakhang aduna leisabi adubu mayum aduda pusankhre aduga nong leptri fawba mafam aduda leinaba ayab supikhre makhoi animak wari sanarami hal chang hangnarami introduction tawnarami madudagi nupi aduna khanglami nupa adusu mahangna tammibu college aduda tamli haiba aduga nupa adu mafam aduda matomta leibani haibusu pakhang aduna leisabi aduda hairami nahak changsallo aduga phamung asida pothabiyu amasung firol sing adu hongdokpiyu ka aduda hitar su thambirami aduga ka amasung nahakna saraba matamda ai hitar asi lauge haina su hairami adudagi nupi adu phamung da phamlami amasung masa adu thak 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 niklami aduga mahak khanghaudana tumninglaklammi amasung phamung aduda mahak ta aduna tumkhre pakhang macha aduna hitar launabagidamak ka aduda changlakpa matamda phamung aduda tumduna leiribi leisabi adubu mahang uruba matamda jannat ki hurgi sardar gum mahang khalakki nupa aduna hitar adu thuna lauduna ka adudagi thuna thoklaklammi adubu saitandi miyoi basingda ngauhannaba fattaba thabuk tawhannabagi tanja adu tamak thiduna leiribani saitana pakhang macha adugi thamoida insilakpa horaklammi nupa adugi wakhalda nupi adugi saktam adubu fajana purakladuna uhallammi mikup kharagi matungda nupi adugi mamit panglaklai nupi aduna masa adu phamungda tumduna leiramba adu mahakna khanglakpa matamda ikhang khangladuna hogalaklammi amasung masa adu kibaga loinana ka adugi mapanda chenthoklaklammi mahakna ka adudagi chenthoklakpa matamda nupa adusu bihu soiduna ngauduna taaduna leiramba thengnarami madu ubadagi mahak amuk hena kirammi amasung mahak tunglomda yanglamdana yum madudagi chenthokhirami nupi aduna mayum yorbu matamda mapagi manakta changsinduna kaptuna leirami mapana mahakpu mafam khuding adukki matik wana thijaki machana piduda mapa aduna hanglami wema kari tawrabage hayu ipada amata khaktana machana piduna thokiba thodok khuding makki wari amata lithadana mapa aduda tamlami aduga leisabi aduna haiki ai wasakduna hairabani baba ai kari gumba mafawa khangde aina mitum khraba matamda ingonda kari tawkhibano haiba ai amma fawa khangde mapadu angakpa phangna saurami adugi matungda mahak college satkirami college yauro matungda mahakna khangdokhi numit aduda karam ba student college lakhidabano haina nupa ani khak college lakhide amana mafam adudagi lamna chatkirami amana hospital de admit tawkhiramle nupi gi mapadu hospital da chalami amasung nupa adugu thidok macha nupi gi laman khumnabagi tamak nupa aduna hospital yaukiba matamdadi pakhang aduba sumna urami pakhang macha adugi makhut ani makki khusa sing adu bandage yettuna leiba nupa aduna thengnarami mahakna doctor sing adu hanglammi pakhang macha asigi maramda doctor sing aduna haraklami mahakpu hospital asida pukhlakpa matamda mahaki makhut ani makki khusa sing asi loina maina chaktheklammi mahakna pakhang macha adugi manakta changlammi aduga pakhang macha aduda halat hanglammi aduga sumna sohairami Allah ki kasam cha aduna hairibani
nahangondda kari tawkhibano haibadu aingonda sengna liyu pakhang macha aduna haukiba ahingda thokhiba thodoksing adugi wari amata khaktana lirami pakhang macha aduna hairami ngarang nong kanna chukraba matungda lesabi masang matu phajakhrabi amakhak aigi yumda laklam aina mahaku ka amada potha halami adubu saitana ingonda phattaba wakhal kaya marumama khalhanba horakhi amasung tattatana insilaklammi aina nupi aduna lairiba ka adada hitar launabagidama sangsilubada nupi aduna hiplamba adu ubada jannat ki hurni haina thamoyasina khanki amasung ai yamna thuna hitar adu khud asina paiduna ka adugi mapanda thuklakhi adubu saitan na ingonda bi adugi maramda ittattatan ningsing halaklammi amasung phattaba wakhal mayam ama ingonda khalhalaklammi saitan na ingonda phattaba wakhal nupi adu phattaba thabak chathanabagi wakhal khalhalakpa matamda aina aigi khusa ama mayida hapchilammi aduga aina jahannam gi mayibu ningsinglammi aduga isana isada haijarami karigumba aina nupi aduda phattaba thabak tawrabadi masigi mayasidagi jahannam dozakh ki mayina saruk hundra hena sathi haina adudagi amuka saitan aigi wakhalda aigi thamoida nupi aduda phattaba thabak tawnabagi damak wakhal insilakpa amasung fattana khalhalakpa matam aduda aina aigi khusa ama mai aduda mu hapsalame aina asumna tawduna aigi khusa sing asim mai da loina thadokhi khusa sing adu loina chakthokkhibana maram oiduna ai gyan mangduna wan thakirame matau karamna ai hospital asida yorakhibano haiba ai khangde nupi adugi mapa aduna pakhang macha adugi wari adu taruba matamda angakpa chakre aduga mafam aduda laurame kanna laurame aduga hairaglame he miyam sing nakhoi saki oyo masigi icham chamba aduki matik thamoi sengba nupa asida aigi ichanupi nika solabani nungsirabi chilinaw sing masini allah ki bisingi khudoldi gunadagi sukalle chinadagi sukalle rep tawbadagi sukanjare duga masak phajabi leisabi adusu mapun sigena mahaki oikre karigumba pakhang macha asina allah bu kiramdraba nupi adugi izzatsu leiramdaba yai adugu nupa adusu kayam kuina jelda leigani haibisu khangde aduga male masida kayam kuin wana hingani amsung akhiratana kari oirugani nungsirabe chilinaw sing ayamba nupa amsung nupi pakhang amsung leisabi sing ngasidi fattaba lambi sing de chatkri fattaba thabak sing da ayamba khoidana khre allah amasung rasulna yadaba mawong da nungsinari tawganu haiba thabak kaya tawri aduga makhoi tawriba fattaba thabak kaya adubu lotsinnabasu matam khuding makta hotnari aduga makhoina su pami makhoigi ahal lamanna makhoina tawriba thabak fattaba thabak sing adu khangdaba adubu makhoina khangdri madudi makhoina tawriba thabak khuding mak adu allah taala na loin makuri haiba adu fawbadasu makhoigi thamoida amasung wakhalda allah bu kibagi wakhal macheda mafawba leite karigino asumna tawribasi maramdi makhoigi mama mapana piklingai gi matamdagi allah bu kibagi makhoigi wakhal amasung thamoida allah bu ki hanbagi mahutta makhoi bu ki hanbagi hainabi adu piklingai gi thamlakpana maram oiraga ngasidi allah bu kibagi mahutta mama mapa bu kiduna mama mapana khangdana bagi damak lotsinna kanno khonari adubu ma pa mayam amuslai macha singbu piklingai gi matamdagi makhoigi wakhal amsung thamoida allah bu ki halakpa allah bu ki hannaba yamna kanna khonazarpa mama pa mayam amuslai adugum laba macha sing adu matam khuding makta phattaba thabak singdagi yamna labna lei maramasina nungsirabe chilinaw sing isa gi cha sing adu nasadagi henna allah bu ki hanbiyo maramdi allah gi akibadi sidri fawa thamoida leigani aduga guna khuding maktagi fattaba thabak khuding maktagi labna leigani nungsirabe chilinaw sing allah amasung mahaki habib nungsi rasul sallallahu alaihi wasallam gi apamada bunsi silena kanna hona minasi